guys. Aman guys, basig makaayon maring nga bato guys. Okay kaya guys. No. Kamo na kailaman nga klase sa bato guys. Kamo na ikaw ni guys kung sa inyo decision guys. Yung bato ha guys. Guys oh. Naipahiwa-hiwa guys. No. Comment lang mo unsa nga bato guys kay kaila kay nga klase nga bato guys. Mga antingero. Ako ikaw sa inyo unsa ni nga klase nga mutya nga bato buhat sa kalikasan guys oh. Dalawa guys mura siya tagatak guys tagatak mo guys kaya pa po ka unsay tagatak guys